Ang Santa Misa po niya to pamamayuhan ni Reverendo Padre Erwin Peraha. Matindog po ang kabos, sinawiton po niya to ang awit sa pagpuon. Nagmamawatikan makaibahan, mamatian sa kanyang mundan. Magayagayang magpura, magayagayang magsaraya, itaas ang kalag sa pag-oma. Magayagayang magpura, magayagayang magsaraya, sa mga awit ng Diyos, ipaglangka. Magangalas, makakamang Diyos ning kaligtasan kaupahan, Diyos nga mo sagot paman. Diyos ning kalangitan, kabukiran, kapatangan, katuwigan, kaiwasan. Diyos ning kiyaman, magalinlang, Diyos nga mo sagot paman. Magayagayang magsaraya, itaas ang kalag sa pag-oma. Magayagayang magpura, magayagayang magsaraya, sa mga awit ang Diyos ipaglangka. Sa ngaran ka na maasin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamaot kan Diyos. Asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na aga sa saindo mga tugang. Diyos marhay na agaman po. Ako untaan sa tong mga kasaalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
pamibi kita. O Dios, danay na magrukyaw an sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaaki nin puso, sindaman sa nang nag-uugmangon yan, na ibinalik sa kamurawayan nin pag-ampun, maghalat kan andaw nin pagkabuhay diwat, sa paglaom nin panatag na kaugmahan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as nagahade ka sa kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pinagirumduman ni Pedro ang mga Hudyo na si Kristo iyo ang aki kan Diyos, alagad sa indang pinagadan. An sa iyang pagkabuhay liwat, iyo ang pagpahiling kan kapangyarihan ni Diyos. Himateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa gibo kan mga apostoles. Nagsabi si Pedro sa katawuhan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob. Ang Diyos kang satong mga magurang, pinamuraway ang surugoon niyang si Jesus, na sa indong ipinasaluib, asin pignigaran sa atubang ni Pilato. Pagdesisyon kay ito na siya butasan, kamo pignigaran nindo an banal asin suripot. Hinagad an paragadan na iduhol sa indo, asin ginadan ang kagibo kang buhay. Alagad binangon siya kan Diyos hali sa mga gadan, asin kami mga saksi. Ngunyan mga tugang, aram ko na nakagibo kamo kaito, unong kang dai pagkasabot, siring man ang sa indong mga puon. Alagad siring inutob kan Diyos, ang kaidtupan niyang irinukyaw sa nguso kan mga propeta, na sa iyang Mesiyas Matios. Kaya magbakli kamo, asin magbirik, tanganing mapara ang siindong mga kasalan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang si imong lalawgon. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Nag-apod ako, simbaga ako, o Diyos, kang sakong kasuriputan. Sa kaurasaan, pinagianan mo ako, kaugayi ako, danguga ang sakong pamibig. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Aramo nindo na pinalain kang kagurangnan ang sa iyang diboto. Ang kagurangnan madangog pag-apod ko sa iya. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Dakol ang nagsasabi, sisay ang mapahiling sa mo ning karahayan, pasiranga sa mo ang ilaw na iyo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, tinauan mong kaugmahan ang sakong puso, orog kikan magsagana ang trigo hinda sa kaarak. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Sa katuninungan paghigdang gayo, magpapaturog ako, ta ikakagurangnan, ikasana ang nagpapatiwasay sa ko. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Ang pagtubod ki Jesus, iyo ang magdadara sa to sa Diyos. Iyan ang pinapahayag sa to ni San Juan. Himateon po niya to ni kaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, ini isinurat ko sa indo, tanganin day kamo magkasala. Alagad, kung may magkasala, igwa kita nin Paraklito sa Ama. Si Jesucristo na suripot. Siya ang paumay buot para sa satong mga kasalan. Bako sana para sa sato, kundi man para sa bilog na kinaban. Digdi na araman ta na midbid ta siya, kung inuutob ta an sa iyang tugon. Ang nagsasabi, midbid ko siya, na dai naguutob kan sa iyang tugon, putikon, asin mayo sa iya ang katutuuhan. Alagad, ang nag-uutob kan sa iyang tataramon, tutuong nalubos sa iya ang pagkamuot kan Diyos.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog puan ka po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang duwang disipulo isinaysay maninda ang nangyari sa dalan, asin kung paano ninda namid bidan si Jesus sa pagbaakan tinapay. Mantang nagtatarampasinda kaini, siya tuminindog sa tahaw ninda, asin suminabi sa inda. An katuninongan mapas sa Indo. Nasustuhan sinda asin natakot, naguhuna na espiritu ang natatanaw ninda. Nagsabi siya sa inda, taano ta nagkapurisaw kamo? Taano ta nagkakaigwang mga pagduwa-duwa sa indong mga puso? Hilingaan sa kong mga kamot, asinan sa kong mga bitis. Akong gayo ini. Do tanindo ako asin hilinga. Taan espiritu mayo nin laman asin to lang. Siring sako na natatanaw nindo igwa. Pakasabi niya kaini, ipinahiling sa indaan kamot sa kaanbitis. Mantang daipasinda nakakapagtubod huli sa kaugmahan, mantang nagngangalas pa, nagsabi sa inda, igwa kamo nin makakakan. Dinarahan siya nin sarong kaputol na inasal na sira. Kinua ini sa atubang ninda, siya nagkakan. Nagsabi siya sa inda, ini ang mga tataramon ko na sinabi ko sa Indo, kanakuyaon pa sa Indo. Kaipuhan mautob ang gabos na nasusurat sa tugon ni Moises, sa mga propeta, asin mga salmo dapit sako. Dangan binuksan niya ang sa indang mga isip sa pagsabot kan mga nasusurat. Nagsabi siya sa indang, siring nasusurat na magtitios ang Kristo, asin mabubuhay liwat hali sa mga gadan. Sa ikatulong aldaw, asin ihaharubay sa ngaran niya ang pagbakle para sa kapatawadan nin mga kasalan sa gabos na nasyon. Poon sa Jerusalem, kamo mga saksi kaini. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa saindo gabos. Ngunya na sa ikatulong Domingo na kita kan Pasko kan pagkabuhay liwat. Asin padagos niya tong nadadangog sa Ebanghelyo an istorya kan pagpahiling kan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga disipulos pakatapos na siya mabuhay liwat sa mga gadan. Manlain-lain sa dang bersyon an sa tuyang nadadangog. Kung ka nakaaging Domingo, nadangog niya to an bersyon ni San Juan. Ngunyan, an nadangog niya to iyo an bersyon ni San Lucas. Na sa pagpahiling kan kagurangnan na nabuhay liwat, an mga disipulos enot nagkapurisaw asin natakot, alagad sa katapus-tapusin na panunin kaugmahan.
hulita na mate aninda an pagkamuot asin pagkaherak kan kagurangnan sa iyang pataratara na pano nin katoninongan. Mga tugang sa Ebanghelyong ngunyan, an kagurangnan sa liwat nagpataratara nin katoninongan. Pinatutuuhan niya sa sainda na siya nabuhay liwat sa pagpahiling niya kan mga lugad sa iyang kamot asin bitis. Siring man, tanganing mas makumbinsi niya gayodan sa iyang mga disipulos na siya buhay, naghagad siya nin kakanon, asin nagkakan sa atubang ninda. Alagad mga tugang an pagpahiling kan kagurangnan na nabuhay liwat sa iyang mga disipulos, bako sana tanganing patutuuhan, anhaloy na niyang sinabi sa sainda, bago siya magadan, na siya mabubuhay liwat, kundi mga tugang ipasabot man sa sainda, kung anoan katotohan manunungod sa iyang inagihan. Tangani mga tugang masabutan ninda ini, asin maiharubay sa katawuhan. An pagpahiling sa saindakan kagurangnan, igwang pagsadol, na sinda maging mga saksi kan sa iyang pagkabuhay liwat sa bilog na kinaban. Tadigdi mga tugang, minaikot o minasentro an sa tuyang pagtubod. Sabi nga ni San Pablo, kung si Kristo daay binuhay liwat sa mga gadan, sayang an sa mong paghulit, sayang an sa indong pagtubod. Alagad ini totoo. Kaya madadanggog niya to sa enot na pagbasa ngunyan, si San Pedro, na nakamati asin naka-eksperyensya kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan, pusog na nagsaksi sa iyang kapwa mga Hudiyo. Sa iyang binalikan an sa indang salang desisyon na ipagadan an kagurangnan hulikan sa indang kulang na pakaaram asin pakasabot. Pinupukaw ni San Pedro o ni Pedro an sa iyang kapwa mga Hudiyo na magtubod kay Kristo, na magbakli, asin magsulsul kan sa indang mga kasalan. Mga tugang, ininagibo ni Pedro, ninhulitan na matean niya ang pagkamuot asin pagkaherak kan mahal na Diyos. Kaya siya naging pusog na tagapagbareta kan marahay na bareta. Mga tugang, ang pagiging saksi para sa kagurangnan bako sana sa paagi kan pagtaram sa katawuhan, manunungod kan katotoohan kan sa iyang pagkabuhay liwat. Bako sana ini mga tugang sa paagi kan pag-istorya kan sa iyang inagihan o naging buhay 12,000 ng taon ang nakaagi.
An gabos may kakayahan na gibuhon iyan. An pagsaksi kay Jesus dai nangangahulugan na ibareta na siya na buhay liwat. Ninhulita maski ang mga bantay sa lulubngan, ginibo iyan. Ang tunay na pagsaksi para sa kagurangnan, iyo na mahiling sa satuyang buhay, ang balaog kan sa iyang pagkabuhay liwat. An sa iyang pagkamuot asin pagkaherak sa sato. Kung kita nahirakan kan kagurangnan asinamutan, maninigo lamang na mahiling man sa satuyaan pagkamuot asin pagkaherak. Satuya din maninigong kahaputan. Siring daw kita ki Pedro, na naging maisog sa pagsaksi, susog sa iyang personal na eksperyensya kan kagurangnan. Siya na pinatawad kan sa iyang mga pagkukulang, naging maisog na tagapagbalangibog kan pagsulsol kan kasalan, tanganing mapatawad. O tibaad hanggang ngunyan mga tugang, an sa tuyang buhay, siring kaitong mga tao na pinaghulitan ni Pedro, napadagos na minapasaluib sa satuyang kagurangnan, hulikan sa tuyang kakulangan sa pagmidbid sa saiya. O baka sa satuyang paghuna-huna, midbid na niya to nin marhay an kagurangnan. Alagad sa katotoohan, ninhuli tamayo kitang personal na relasyon sa saiya, kaya mayo man kitang personal na eksperyensya sa satuyang kagurangnan. Takadaklan sa satuya, mga Kristiyano sana sa ngaran. Midbid si Kristo sa ngaran sana. Alagad an makamundo, daita kinukultivate, pinapatalubo, inaataman, an satuyang relasyon sa satuyang kagurangnan asin para tubos. Mga tugang, sa ikaduang pagbasa ngunyan, sinabi ni San Juan sa iyang surat na namimidbid niya to ang Diyos kung inuutob taan sa iyang tugon. Nagkakaigwa kita nin hararom na relasyon sa mahal na Diyos kung sinusunod niya to an sa iyang kabutan. Ang pagsunod sa mga tugon nangyayari sana kung igwa kitang personal na relasyon sa saiya. Sabi ni Pope Francis, being a Christian means having a living relationship with the person of Jesus. It means putting on Christ, being conformed to Him. Tadai kita pwedeng apodo na Kristiyano kung daiman kitang relasyon
sa satuyang sinusundan na iyo si Kristo. Daita man magigibo an magsunod sa iyang katukduan, asin tugon, kung dahi ngani nato siya midbid. An pagsunod sa tugon nakasalalay sa personal na pakamidbid niyato sa kagtaukan mga tugon, asin sa iyang mga katukduan. Dipisil an magtubod asin magsunod kung dai mo man midbid an sa imong sinusundan. Dipisil an magsunod sa tugon kan kagurangnan, manunungod sa pagkamuot asin pagpapatawad, kung daita namimidbid asin namamatean an sa iyang pagkamuot asin pagpapatawad, hulikan sa tuyang padagos na pagiging masumbikal asin pagkakaigwa nin maluyang pagtubod. Mga tugang an istorya kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan, padagos na irinurokyaw, tanganing ipagirumdom sa satuya, na an misteryo kan satuyang pagtubod, magdara sa satuya sa dusay, asin pusog na pagsunod sa saiya. Kung nagtutubod kita sa iyang mga tugon, asin kung sa tuyang inuutob an sa iyang tataramon, an pagkamuot, tunay na yaon sa satuya. Mahihiling ini sa satuyang mga gibo, asin iyo ini an satuyang dadarahon, asin ipagsasaksi sa kinaban. An sa iyang dakulang pagkamuot, na nagdadaranin katuninongan, asin nagahali nin takot asin pagduwa-duwa. Sa liwat mga tugang, gusto kong uliton ang pirmi kong sinasabi sa sakuyang paghurop-hurop. Nemo dat quod non habet. You cannot give what you do not have. Kung dai kang pagtubod sa mahal na Diyos, papaano mo man ikakahiras ang pagtubod na iyan sa iba? Tamayo ka ngani. Kung dai sa imo nabubuhay si Kristo na nabuhay liwat, paano mo ikakabalangibog bako sana sa tataramon, kundi sa gibo na siya nabuhay liwat. Kung dai mo isinasabuhay ang tugunin pagkamuot, paano ka man magiging instrumento nin pagkamuot asin pagpapatawad sa iba. Lugod mga tugang maginyatong pangarugan, an enot na Kristiyanong komunidad, an mga apostoles asin disipulos kan kagurangnan. Sinda na nakamati kan pagkamuot, asin pagkahera kan kagurangnan, idinusay an sa indang buhay sa pagiging mga saksi sa pagbalangibog kan marhay na bareta kan sa iyang pagkabuhay liwat. Totoo, dai man yato na eksperyensyahan, dai yato nahiling an mga nangyari 12,000 na taon na an nakaagi. Alagad mga tugang,
an pagtubod na inako niya to. Gikan ini sa ihiniras kan mga apostol asin disipulos ka itong panahon. Sindana na kamidbid ki Kristo, itinauman sa satuyaan biyaya na ini. Patalubuon niya to ini mga tugang. Takitaan mga kasalihid ninda. Sa paghiras, kan marhay na bareta, kan pagkabuhay liwat, kan satuyang kagurangnan. Nabubuhay sa satuyaan kagurangnan. Padagos niyang inihiras an sa iyang pagkamuot asin pagkahirak sa sato. Sa paagi kan mga sakramento na satuyang inaako. Sa paagi kan mga tataramon na satuyang pinaghurup-hurupan. Ini mga tugang husto na tanganing patalubuon niya to an satuyang pagtubod. Asin magibo man lugod niya to an satuyang mga katungdan bilang mga disipulos ni Kristo. Bendisyonan lugod kita kan kagurangnan sa satuyang mga paghinguwa. Poon ngon asin sagkod paman. Matindog kita, asin ipahayag niya to an satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin idinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungan daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang amang makakamhan. makakamhan, Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang mga kaayon sa simbahan, mga saksi kita sa Diyos na nagtatrabaho sa kinaaban, maghagad kita sa Ama na warasan kita kan gabos na kaipuhan sa pagpalakop kan marhay na bareta. An sa tuyang simbag kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi, tanganing an simbahan, padagos sa magtaong liwanag sa pagtabang sa mga tawong yaon sa kadikluman, na makamidbid ki Kristong nabuhay liwat, andalan, katotoohan, asin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagkabuhay, maging tunay asin buhay na tanda nin katuninongan asin kaugmahan. Tanganing huli sa to, si Jesus mamidbidan kan iba, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mag-ako kita kan kusog, na magpatawad sa mga nagkasala sa to, asin kan grasya na dainanggad magrimpos nin kulog buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagsasakit, mga inaapi asin mga naghelang, makakuanin tabang asin kusog buot, na dainanggad sinda mawaranin paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, makisumaro sa katuninongan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa katuninongan kan sa tuyang mga puso, iayon man niya to an sa tuyang mga personal na kahagadan.
Magpamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang langit non, inuomaw mi ikahulikan sa imong biyaya nin katuninongan na dai ikakataukan kinaban. Magdanay lugod kami sa katuninongan, hulikan sa muyang pagmidbid kay Jesus, bilang kagurangnan kan sa muyang buhay. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Magpamibi kamo mga tugang tanganinan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahera kami, akuon mo ang mga atang kan simbahan na nagrorokyaw, asin para sa iya na tinawan mo kan dahilan nin labilabing kaugmahan, warasan mo kan bunga nin daing sagpod na kagayagayahan uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indong, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, na ikakagurang na ni pagokyaw sa gapos na panahon na tangani mas moraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo, dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ang ngani danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinulot na sakripisyo dahil na siya ngunyan magagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabo sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na bertudes, asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kamurawayan, Hosanna,
maluhod po. Kagurang na ni kananggadan banal, burabot niin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaloiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabo sa sin maginom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na inaakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na laing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, na sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na iyon kasangain, kabanalon ang ngaran mo, magtatungan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ning siring sa langit.
kami pagdarahas sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatunino nga sin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo na kamagdagol sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maukumayan.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, nakahiraking hilingaan sa imong banwaan, asinan pinagkanigo mong baguhon, hulikan mga misteryong daing sagkod, tugutan mong makaabot sa daing nalalapang pagkabuhay, liwat kan hawak na pagmumurawayon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, misericordes oculos, ad nos converte, et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, Oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus it animam, ut dignum spiritu habitacum mipici meretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. And note po, sa maabot na Abril 20,
2024, iyo ang ikaapat na Sabado, kan 7 Sabado. Siring sa nakaugalian, may aurora sa oras na alas 4 nin aga. Prosesyon, hali sa Barangay Sugod, pasiring sa satuyang Parokya asin Diocesan Shrine. Pag-abot po digdi, gigibuhon ang pagpamibi kandanay na nobena kay Nuestra Señora de Salvacion, asin mantang ginigibo iyan, igwang mga pakumpisal, asin pakatapos kan pagpanobena, isusunod ang banal na misa. Ang bago pong mas schedule, ikadwa, ang 1:30 po na hapon, iyo na po ang Children's Mass, asin ang alas 3 nin hapon, ayan po, para man sa mga indigenous people. So mga tugang po niya itong mga indigenous people, iniimbitaran po kamo na magsimba. Siring man po sa mga kaakian na magsimba pag 1:30. Tapakatapos po kaiyan, gigibuhon ang Sunday School, ang pagkatekesis para sa mga kaakian. Ikatulo, sa liwat po, naghahagad kami ng tabang sa Saindo para sa samuyang fundraising project. Available pa po ang 7 Sabados t-shirt. Siring man ang alkansya nin pagkamuot asin signature campaign. Ikaapat, sa maabot po na Mayo, isisilibrar niya to, kasabay kan Magayon Festival, an Inang Magayon. Yan. Ini po ang mga set of activities. May diit pong pagbabago sa schedule. Ini po ang schedule. Poon sa Mayo 1, Inang Magayon, Maritime Procession, hali po digdi sa Horo Antiwi, pasiring sa Sawangan Park sa Legazpi. Mahali po kayo digdi, mga poko mas o menos mga alas 5 nin aga, na prosesyon. Tapos, mga 5 to 6 hours ang maritime procession pasiring duman sa Sawangan Park sa Legazpi. Pag-abot po duman, igwaman po nin mga activities, asin magkakaigwanin banal na misa. Pakatapos kaiyan, gigibuhon ang Inang Magayon Grand Procession. Kung saan, ang mga imahe kan sa tuyang mahal na ina, sa manlain-lain na titulo, masabay sa prosesyon na ini, hali sa Sawangan Park, pasiring sa Albay Cathedral. Mga hapon po yan, siguro mga 5 o'clock or 6 o'clock gigibuhon ang Inang Magayon Grand Procession. Then May 4, gigibuhon po ang Inang Magayon Grand Aurora. Hali po sa Albay Cathedral, magkakaigwa po nin pagposisyon nin maaga, siguro mga 4 o'clock inin na aga. Hali sa katedral, pasiring na po sa simbahan kan San Rafael. Bako na po duman sa Tamawyan. Iyo na po gayon ini ang bagong ano yan, destination. Bako na duman sa dakulang imahe, duman sa Barangay Tamawyan sa Legazpi, kundi sa St. Rafael Church. Mayo 10, Horoan Musical Play, gigibuhon sa Ibalong Centrum for Recreation or ICR sa Legazpi. Kataning kan SM. Bago ka magpa-SM, maghiling mo na po kamo kaining Horoan Musical Play, manunungod sa mga milagro na nakakonektar sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, sa panurat ni Sir Abdon Balde. And then May 17, Horoan Musical Play, nagigibuhon man sa Bicol University Tabaco Campus Gymnasium. As in, magkakaigwa man po nin Albay Faith Tourism Forum sa Tiwi Albay. Then, May 24, Horoan Musical Play, gigibuhon po sa Ligao City Gymnasium. Yan po ang mga activities sa Mayo.
para sa inang magayon. Ikalima, ini po ang total mass collection kanakaaging Domingo, April 7, 2024, nagabot po sa 28,039 pesos and 75 centavos. Ang second collection kaini para sa Pro Seminaryo. Ang daily masses po on Monday to Saturday kanakaaging semana, ang total collection is 3,098 pesos and 75 centavos. As in sa Sunday Mass, 6:30 a.m. kanakaaging Domingo, ang first collection, 3,346 pesos. As in ang second collection, 1,001 peso and 25 centavos. Special project report, kanakaaging Domingo, ang total cash na igwa po kita is 720,377 pesos and 50 centavos. Alagad mo niya ng mga aldaw, simana, may naglaog po ng mga donations amounting to 22,500 as in hali sa signature campaign sa mga barangay. Barangay Misibis, 1,105 pesos. Barangay Maayong, 3,162 pesos. As in sa Barangay Sugod, 5,952 pesos. For the total of 32,719 pesos plus the 720,377 pesos and 50 centavos. Ang total cash on hand po niya to as of April 13 is 753,096 pesos and 50 centavos. Salamat po sa mga donors as in benefactors, Kibanji Ong, Engineer Bal, George Samonte, and Aaron Paul Onghoko. Siring man po sa Saindo Gabos, salamat sa padagos na pagsuporta sa satuyang parokya asin Diocesan Shrine, Diyos ang magbalo sa Saindo Gabos. Matindog na po kita. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. idukuan payo para sa bendisyon. Ang Diyos na hulikan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki nagpakanigong magwaras sa Indo kan karahayanin pagtubos asin pagampon magwaras sa Indo na magugma sa iyang bendisyon. Amen. Asin huli ta siya ang nagtubos nagkamit kamo kan balaog na danay na katalingkasan asin huli ta siya ang nagwawaras magkanigo kamong makisumaro sa daing sagkod na pamana. Amen. Asin sa pagtubod sa iya kamo binuhay liwat sa bunyag, sa matanos na pagkabuhay ngunyan kamo papagkanigo o naiayon sa langit non na eerokan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Salvación!